Welcome to Big Family, High Risk Bridgemore in Indonesia, Qatar, Jakarta, Betawi. Alhamdulillah. Iya, sama mas, saya juga mau ngambil video buat palang pintu. Baik, kepada keluarga besar calon mempelai pria, silakan untuk maju, boleh di samping. Calon mempelai pria, silakan untuk maju ke samping. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, everybody. Good morning. Good morning, masih kecil pakai bahasa Inggris. Abang nggak tahu, Bang? Apa? Kecil begini, nggak keturunan Jerman saya, Bang. Wah, Jerman. Jerman, Jerman luar negeri. Jerman apa? Ngajarin bapak preman. Ya. Ngajarin gua preman. Eh, selampau simping. Apa itu dong di atas sampai? Siapa itu di samping? Rombongan orang datang pada sampai. Wey. Ada handsome. Orang handsome. Rombongan orang handsome. Eh, rumah gedung rumah Belanda. Apa kawat pinggir besi. Ini rombongan dari mana mau ke mana? Masuk acara sini kudu permisi. Jadi mau ke acara sini kudu permisi. Permisi. Emang umpama ibu semua kerabat? Apa kalau ngomong dia dengan hati? Ayo datang segala hormat. Mau diterima dengan senang hati. Wey. Mohon diterima dengan senang hati. Eh, ke kampung keramat beli kurme. Tapi mateng dibawa lari. Hormat abah beserta rombongan etrime. Tapi lantaran apa semua pada datang sampai kemari? Emang ada siang, ada malam, ada bulan. Nah, malam makan salah, woi, kompak dong. Ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan. Kalau bukan acara yang di dalam, nggak mungkin acara mau datang sampai kemari. Udah dilempari saweran aja. Perkara perempuan. Ih, Perempuan di sini punya nama siapa namanya? Nama Ya, tanya. perempuan. Nama perempuan siapa tanya? Tanya. lagi lagi. Enggak lagi lagi. Nanyanya gimana tuh? Tanyanya. Mister, My wife, his name. My name is. Rani Suratoria. Aduh, rewa tuh. Hanif, kasih. Kakak sini. Oh, Kak Siti. Saya masuk ke tempat Pok Siti. Iya. Pok Siti punya bapak, siapa nama bapaknya? Ya elah. Father Siti, Father Siti. Bapak, tanya. Siti Suratoria. Father, Father is Kinin Suratoria. Nih, Kinin, Bapak Kinin. Bapak kini. Kini. Bapak kini. Ya udah. Ya, ya. Bapak kini kepengen masuk. Iya. Pengen masuk ke dalam. Iya. Eh, ikan betutu mati ditusuk. Dalam kuali kudu masaknya. Eh, gue punya juara palang pintu gak izinin masuk sebelum lu penuhi dulu persyaratannya. Nih. Kemarin ya jangan disuruh mulu. Dari situ. Emang gue kayaknya Tanjung Barat bikin celaka tolong jadi. Kalau mau pindahin kanan, harusnya mana ayo turutin. Udah lempar dulu aja dah. Tungguin. Tepuk tangan dong. Wey. Berapa itu? Pakai lama, kepiting mencapit kerang, kerang dicapit di lubang batu. Lu pasang kuping biar terang, lu hadapin dulu, gua punya juara satu persatu. Emang aku pergi dari gunung di atas batu. Dan di atas palang pintu. Bang, lihat kita tahu. Kepengen tahu Iya. jawara palang pintunya? Kasih tahu bang, jurusnya bang. Oh, anu nih. Tuh, tuh, tuh. Apaan? Tadi kamu punya apa? Jagoan. Apa tukang sate tai kalau berlari? Tukang sate tai, Chan. Kasih tahu. Kang odong-odong gua. Musik. Gantian begitu. Gitu doang. Iya. Tadi kalau mah nggak bisa. Wey. Jangan jalan terus dulu kalau belum sejuta. Ayo musik. Jalan dulu. Begitu. Itu orang 2.000 nggak mau maju semua. Lo ngapain begitu, ngapain? Lucu banget. Kasih pantun. Alhamdulillah syukurillah. Kalau ada rame lagi lah. Ya. Ayo. Beh. Di sini gonggo, di sono gonggo. Gonggo hitam jangan dimatiin. Di sini jago ketemu jago, kita berantem buat buktiin. Rame-rame palang kebu-kebu. Tepuk tangan biar rame palang gedung kodenya. Lu muter-muter dulu. Ngapain? Dia dorong ke sini, lari ke sini, tomboknya ke sini. Nah, ini tidak biasa. Mulu nih kecil. Bang. Mau apa? Mau apa? Mau buka puasa. Kita puasa udah lebaran. Lagi. Pasang. Bang, perasaan kita latihannya kan gitu, Bang. Perasaan kita latihannya bukan gitu, Bang. Kenapa? Kita latihannya kagak pakai gol. Tolong, Sekarang tadi naboknya beneran apa bohongan? beneran. Mabok beneran. Saya tanya, Apa? kita dibayar pakai juta, Bang. Beneran. Apa bohongan? Beneran. Ya udah kita maunya beneran lah. Kalau bohongan bohongan dong. Kasih. Oke, Nep. Udah boleh masuk kita, Nep. Belum. Hah? Oh, masih ada. Lah, masih ada jagoan gua ini. Yang mana jagoannya? Abang jagoannya. Ini curang. Bawa jagoannya dari Jawa. Makanya pakai cara Betawi. Bang. Tanah. Kata didengar rawa, hati-hati ada buaya. Iya. Biar kata gue orang Jawa tapi gue cinta sama budaya. Benar tuh. Buaya mencapit kerang, kerang dicapit ke lubang batu. Pasang kuping biar terang, biar kita cepet diadu. Ya aduh. Jadi gimana? Abang belum kenal saya. Siapa lo? Bejo. Bejo. Betawi jorok. Bukan. Apaan? Betawi Jowo. Oh, Betawi jorok. Pergi berdua naik kereta dari Ciomas ke Tanah Abang. Gue lahir di Jawa, lama di Jakarta, dulu dipanggil Mas, sekarang dipanggil Abang. Oh, jadi lo sekarang udah jadi orang Betawi. Wah iya dong. Dia sering nongkrong di Monas. Ada level. Waduh. Jadi lo nongkrong di mana? Jaksel bos. Wah, orang Jaksel. Tanya Jakselnya di mana? Mana yang semua? Jakselnya di Blok M. Blok M. Blok M. Eh dari mana? Dari dulu namanya Blok M, nggak ada Blok M. Ibu saya ngomong dari kampung. Kamu udah ke Blok M belum? Oh iya belum bu saya. Bilang begitu. Kalau logat Betawi kan angel. Angel. Apa tuh? Angel. Angel kagak tahu. Angel apa? Tanya Neng, Angel tahu nggak Neng? Angel tahu. Nggak tahu. Ntar saya kasih tahu. Angel itu susah. Kayak abang susah melepain. Salah gombal lo. Emang kenapa sih emang nggak boleh? Jadi gimana? Lo mau ngapain? Abang mau ngapain kemari? Eh gue pengen nganterin juragan gue masuk duduk di pelaminan. Kagak bisa, saya halang-halangin. Kok lo halang-halangin? Abang mau lewat mana? Eh gue lewat pintu depan. Ya saya tutup. Gue duduk di bangku. Bangkunya gua potong. Gue duduk di ubin. Kopinya gua congkel. Gimana? Oke gue lewat pintu belakang. Ada yang masak. Ada yang masak. Ribet banget lo. Jadi gimana? Ayo berantem jadi, nyanyi jadi. Ayo. Bisa nyanyi kan lo? Di sono gardu, di sini gardu. Ya. Pukul tong tong kayak cerme. Nih sekarang kita dua beradu, biar ditonton rame-rame. Eh, bang, bukannya sombong, abang jatuh di lubang peti. Abang jangan merasa jago. Maju selangkah, aku bikin mati. Gantian dong. Dapat lagi, dapat lagi. Dapat, dapat. Jatuh kamu. Hah? Kamu jatuh. Eh kok jatuh bukan lantaran apa? Kenapa? Licin. Lihat. Wes. Aduh, aduh. Eh, tadi gua jungkir balik digendangin kayak topeng monyet. Jangan digendangin. Jangan nangis, Bang. Nih. Awas. Gua keluarin golek. Golok, golek. Wes. Wes. Abi awas. Ada. Eh baru golok lo nih. Belum celana dalam lo yang gambar tayo. Doraemon. Mana lagi jagoannya? Eh sini. Mana lagi? Jagoan abang udah pada jatuh semua. Bapak sama rombongan udah boleh masuk. Tahan dulu bang. Sebelumnya saya mau ngucapin bang, Bang G bukan sembarang Bang G. Bang G gue ini tolong petikin. Kita Bang G bukan sembarang Bang G. Emang menantu yang begini yang kita harap-harap. Kalau yang gulanya merah, ada juga yang gulanya putih. Kalau yang banyol, abang jangan marah dan juga jangan diambil hati.